Вы зараз ідзіце не ўвечары. Іванавіч! Я, па-першае, усё. Заўжды не пашанцавала. Вы вярніцеся, рана вы вярніце, нас шанаваць будзем. Кожны вечарок святкаваць будзем, ой, рана. Ну спрабуй, спрабуй. Калі з іракезам, я апрану. З іракезам. Гэта будуць такі спачатку. Давай. А дзе бежанка з года? Кішок, платяниня, поле на коле, поляду, поляду. Пакажыце, я хоць магу. Васілій, гаспадар сядзіць, тры держыць. Ну какой забодам вот этих вот чертей делать? Не хотят, не хотят. Поить себе хотят, козочки, не? Ну что? Козочки, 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 на кооператору. С Новым годом! Давай, давай, давай. Ну подни в камеру. Сегодня. Мохната тази, дай казы прати. Счастья, здоровья, все равно легче. Счастья, здоровья, все равно легче. Каго чарга стаяла от да ўвахода. Свята вас, усяго найлепшага. Народился на Родился Христос народился. Всего $100 за один, а другие бесплатно. Купите лапти, хорошие лапти. Хорошо готовимся, все блюда готовим на стол хорошие, вкусные. Готовимся хорошо. К ледовщикам, всегда покупаем и сало, и колбасы, бутылку. Всегда. Каб павіншаваць людзей, каб прынесці ім добра, бо людзі ад гэтага становяцца дабрэйшыя. Хоць гісторыю, якая сягае ў тысячагоддзі. Адзінае, што пасля прыняцця хрысціянства, хрысціянства як бы наклалася на калядныя традыцыі і з'явілася ўжо раство, але безумоўна гэта свята паганскае. Гэта пачатак новага года, гэта абуджэнне сонца, гэта паварот сонца да новага года. І, конечно же, за надыходам калядаў все чакалі паляпшэння, дабрабыту, перамогі цемры над святлом. Адзін з галоўных сімвалаў гэта зорка, якая ў дахрысціянскія часы яна сімвалізавала сабой сонечнае кола сонцазварот, а ў хрысціянскія часы яна трактавалася як віфлеемская зорка, якая асвяціла тое месца, дзе нарадзіўся Ісус Христос. Вот. Насамрэч каза была, чаму была каза, она, каза з'яўлялася самым шануемай татэмнай жывёлай, таму што каза гэта сімвал урадлівасці. А што такое урадлівасць? Урадлівасць гэта і ў полі, урадлівасць альбо пладавітасць гэта ў хляве, гэта павелічэнне статку, і таму казу вельмі шанавалі. Апроч тым, што калядоўшчыкі успрымаліся сялянамі як пасланцы Бога на зямлі. І таму лічылася не даць калядоўшчыкі, это проста сябе выракці на нейкую беднасць. Калядоўшчыкі маглі сказаць, а каб на святое Рождество твою хату разнесло, а хто казе не дае, той кепска жыве, а хто казе не дае, той увогуле не жыве. Что-нибудь такое. То бок існавалі такія наўмысныя такія праклёны людзям, якія не адорвалі калядоўшчыкаў, не пускалі іх у хату. Вообще утро не хмурое, по-моему, наоборот, Да, светлое. солнечное. Солнечное утро, и это повышает настроение. Ледовщиков. Первым надо дать обязательно. Хоть какую-то денежку, конфетку, но что-то надо дать. У нас уже как традиция, они не каждый год приходят сюда и колядуют. Поэтому интересно. Спокон веков ходят по-белорусски паве. Народные обычаи, ну что. Подняли настроение. Замечательные песни, красивые люди. Ну, просто чувствую, что ты действительно живешь в стране, которая ценит свои традиции, которая любит этот праздник. И этот праздник, он нам действительно нужен. Я задумала желание и про себя решила: если подойдет ко мне коза, значит, оно исполнится. Вот оно у меня обязательно должно исполниться.